Haleluya, haleluya. An cï raan tök aca tïŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th awun Bɛ̈nydït, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, an ke bɛ̈n, an cɔl Rebecca, rin ciɛ̈n ke kanitha, an cɔl Rebecca Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Ke wɔ ŋoot ke wɔ kën gɔl, wɔ bï Nhialicda buk piɔ̈ɔ̈ny. An bï piööny të cïn music, bï diɛɛr ke rou, aba ke kër, ku wɔ bï lɔ ë wëëtda yic. Din tueŋ ba kër, ë dit 55, ë dit 55, yen ka ba kër. Na tɔ̈ kenë yïn, ku nyic yen ke wɔ piɔ̈ɔ̈ny ku Nhialicda. Can ë piath bï Nhialicda paan nhial, ë piath bï piɔ̈ɔ̈ny. Të bï kɔc yen nɔm, ke piath bï piɔ̈ɔ̈ny ku bï kɛ̈n nɔm. Haleluya. Okay. Dit 55, aba ke të cïn music ke jam lë. Yïn Yecu ë ca lueel na thök, ba yïn ya luɔi athɛɛr, ye rëër wën agut wadë, yïn mäth ku Bɛ̈nydïtdiɛ̈. Ɣɛn cï bï riɔ̈ɔ̈c të la rɔn tɔŋ, të ye wä thiääk wä yïn. Ɣɛn cï bï riɛɛc bɛ̈ɛ̈r määr dhɔlic, të yïn adɔŋ ɣɔ̈rɛn. Ye rɔt ca yɔ̈ɔ̈k yïn thiääk wën, piny ë tɔ̈ lut na lɔ̈m, ka ya ke ŋëm aya riɛr nyin, ɣɛn them në jam ya piŋ. Ka tɛ̈r ke ɣɛn atɔ̈ tëthiɔ̈k, bï yic ku thïn ëya, ye yïn Yecu cu rɔt tëthiɔ̈k, ba tiɛpdiɛ̈ gël në rɛɛc. Në ɣɛn ye jamdu piŋ jamin, në thoŋ la jik ku piɛth, ku du rɛcdiɛn apiɔ̈u ca kök, ɣɛn nhom në wël ku yiic. Ye jam ba ɣɛn cɔk ŋiɛc riɔ̈c wei, ku ba ya dɔk në cath. Ye jam ku cɔk ke ya ke piŋ, yïn gël ye tiɛpdiɛ̈ gël. Yïn Yecu ë ca lueel yï thok, wu kɔc ku ka bï cieŋ, të yïn tɔ̈ thïn në nhuɔɔm dïtic, awut ku ke yïn biɔɔth. Ku Yecu ë ca lueel athok, ba yïn ya luɔi athɛɛr, miɔ̈c ɛn athiɛɛi ba yïn kuany cök, yïn mäth ku Bɛ̈nydïtdiɛ̈. Në ɣɛn Yecu ku ŋëm na nyin, ku ya ka cie thɛm thïn, lëu lëu ɣɛn tïŋ de yï cök në jik, ë riɛɛtdu nyin yï tök. Yen dɔ̈k ka cɔl amuk ka cin, ku ye ajɔc athɛɛr, ë lar ke yïn lor ɛn pan nhial, du luɛŋdïtdiɛ̈ ku mäth. Hallelujah. Praise the Lord. Din ciɛ̈n buk kër, ë dit 91. Jam. Ɣɛn cie ke bï dɔ̈k, ɣɛn cie ke bï dɔ̈k, Ɣɛn cï kë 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 bï dɔ̈k. Ɣɛn cï dhöl yök, dhöl ye cïn thou. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhar. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhar. Cieŋ dït de Yecu, du piɔ̈ndu cɔk dhar. Yen ë cak kït, cï nhial ku piny. Acïn kë bï tɔ̈, ca Nhialic gäm wei. Acïn kë bï tɔ̈, ca Nhialic gäm wei. Acïn kë bï tɔ̈, ca Nhialic gäm wei. Tiɛpdiɛ̈ ka nhial agut guɔ̈pdiɛ̈. Wɔ cï durith jai, cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith jai, cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith jai, cu Catan ciɛɛc wei. Durin cieŋ piny, ku aba wɔ nhial. Nhialic wɔ tuɔ̈c wei, atuc wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔ̈c wei, atuc wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔ̈c wei, atuc wɔ mɛnhde. Tuc wɔ wënde, bï wɔ bɛ̈n lony. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nhialicda cuk piɔ̈ny. Again, wek kɔc diäŋ cï bɛ̈n ke, wek cak loor, ku wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An mit piɔ̈u Nhialic Awäda. Ee yï la muk wei, ku aca muk wei, ku ee wɔk ca tïŋ kööl cït köölë. Ee kënë ayen wɔ Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, man ade ke pääc cïn wek pääc wën, wek cï Nhialic aca dhuɔ̈k lɛɛc në ye kënë. Ku ayeku cool ë luelku, nɔŋ kɔc ke tɔ̈ wäär aköl, ku acï tɔ̈ ye köölë. Ku Nhialic de paan nhial ee yïn ca tïŋ ë kööl cït köölë. Acï yïn ca tïŋ ë kööl cït köölë, ke ba rɔt dhuɔ̈k en. Ba rɔt dhuɔ̈k en yïn Nhialic. Ku ba lueel yïn Nhialic Awä, yïn ke cɔl ca tïŋ kööl cït köölë. Ku yïn aya ŋɔ̈ɔ̈th, man ade ke yïn ba ŋɔ̈ɔ̈r, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, ke yïn ba ɣɛn cam, ba ɣɛn miëth në wɛ̈tdu. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th, ke yïn ba ɣɛn ba yï piŋ röt ë ye köölë, ku ba lɛ̈k ke piɛthku, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ku ba ɣɛn ca cath ë dhëldu yic. So kek akä, kek ka yen wɔ ke lɔ̈ŋ, Nhialic de paan nhial, acan nɔŋ kɔc ke piny nɔm, aye na cï kööl cï tïŋ, ke ka juëc röth, ë ka ken bï ke la looi ë piny nɔm. Ka ke piɔ̈ɔ̈thken bï ke la looi, kɔ̈k piɛth ku kɔ̈k rac. Ke yen kënë, yen ka ye, yen wɔ wɛ̈t de Nhialic laar bï, can ye Nhialic de paan nhial ye lueel buk cäŋ de kɔn kɔɔr, ku këriëëc ëbɛ̈n abï jäl yen wɔɔk. Akɔɔr wëu, kën kɔn cäŋ Nhialic kɔn kɔɔr, ku këriëëc ëbɛ̈n ku wëu ka bï ke yen. Na kɔɔr gun këdun kɔɔr yï piɔ̈u, ka bï Nhialic de paan nhial abï yen yïn. Yen ke aye looi kënë yen Nhialic. Ɣɛl bï lë ba thiëc Bɛ̈nydït, ca lueel ɣɔn, na yok wëlku piŋ, ku yoku cath thïn, ku yoku yï tiiŋ piɔ̈u, man cïn Yecu Kërtho alueel, ke kë yok thiëc ëbɛ̈n aba yen ɛn, ku aba yen wɔ. Yen Bɛ̈nydït, yen ɛn këdiɛn, ku yen aa këdiɛn. Kaka aa ka lë ba ke thiëc, të cïn ëköölë, të cïn ë yöök aya. So yen, wɔ bï jäl lɔ, wɔ bï lɔ Bible da yic. Bible dɛn ben wɔ röt miëth ye kööl atɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic, Nyuɔɔth cök dït 13. Buŋ Nyuɔɔth yen ka wɛ̈ɛ̈t ɛn thïn ke pɛ̈i ka. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th abï thök. Nhialic de paan nhial alɔ ke juak wɔɔk, ku alɔ ke kony wɔɔk ë nyïnyde. Yen wɔ Nhialic ayok dhuɔ̈k lɛɛc arëët. So, aba kueen, an bï lɔ tueŋ, na tɔ̈ duɔ ŋadï buŋ, tɔ̈ lek jut kënë yïn, ke yïn ba kuany cök. Ku na liu ke yïn piɛŋ. Nyuɔɔth cök dït 13, ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 1, ku lok kɔ̈ɔ̈c cök thiin 11. Aca tekic, ku kë tɛk ɛn yic, can ba juiir apiɛth, bï lɔ wɔ nhïïm apiɛth. Wɛ̈t Nhialic akɔɔr ë miëth, akɔɔr bï ya lueel ë të cïn Nhialic ë lueel thïn. Bible ajam ëlä, alueel, guɔ kɔ̈ɔ̈c në liɛɛt de baar nɔm, guɔ lɛ̈i ŋïm në bɔ̈ bei bɛɛr, la nɔŋ thuŋ ke 10 ku nhïïm ke dhorou, ku cieŋ gööl ke 10 në yetuŋ, ku cieŋ rin ke lɛ̈ɛ̈t de Nhialic në yenɔm. Ku ye län ca ŋïm ë cït kuac, ku cït cök bɛ̈ɛ̈r, ku cït thok cuëër. Go darakɔn yiën aŋɔ̈ŋde, ku thönyde, ku riɛɛrdït, ku ŋɛm nɔm töŋde në cït kë cï yup abï thou. Go yuɔm thönde cɔk dem. Go tiɔp nɔm ëbɛ̈n, go gäi në ye länë, ku dor ke darakɔn në kë cïn riɛɛrde yiën lɛ̈i, ku yïkë lɛ̈i door, yïkë jam, ee yeŋa cït ye länë? Ku yeŋa ye thɔ̈ɔ̈r lëu kenë yen? Go yiën thoŋ ye kädït lueel, ku ye Nhialic lat, ku cï yiën riɛɛr ben dhiac në pɛ̈i ke 42. Go yethok kuek bï Nhialic ya lat, bï rinke ya lar, ku akëmade agut kɔc cieŋ paannhial. Go tääu bï ya cɔk thäär kenë kɔc cï thieei, ku bï ke ya tiaam, ku yïn riɛɛr në dhïn nɔm ëbɛ̈n, ku në juöör nɔm ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, ku në wɛl nɔm ëbɛ̈n, ku në wël nɔm ëbɛ̈n. Ku ka bï raan ëbɛ̈n ya door, raan ceŋ tiɔp nɔm, raan ëbɛ̈n, raan kën rinke gäär në kitapic, kitam de pïïr de nyɔk, ë näk ɣɔn gɔɔc piny. Na nɔŋ raan nɔŋ yïth, kënë ye piŋ. Na nɔŋ raan piɔ̈u pɛɛc, kënë lɔ në pɛɛcic. Na nɔŋ raan bï ya näk në theep, ë ka bï ya dhiɛl piny në theep. Liɛɛt de piɔ̈u ë ke kënë gam de kɔc cï thieei. Liɛɛt de piɔ̈u ë ke kënë gam de kɔc cï thieei. Cök 11. Okay, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ë cök 10. Cök 11 abuk jäl bɛ wɛ̈ɛ̈t ëköölda. Ë kë ca kueen tënë ë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Amen. Okay, awut ke Bɛ̈nydït. Buŋ Nyuuth, akɔɔr ku buk nyic. Wɔ kɔn Nhialic de pan nhial kɔɔr bï laar bï. Wek cï kɔc ke piny nɔm aca ke piŋ manë, ajam arëët. Kɔc ajam bɛ̈n de rou, man yen ye bɛ̈n, bɛ̈n Yecu Kërtho bɛ̈n. Ku Yecu Kërtho ajam ë Bible yic në raan adhuɔm bï bɛ̈n. So kek kakë aye muhim arëët ënɔŋ wɔɔk. Wɔɔk kɔc aa wɛ̈ɛ̈t ë bɛ̈n de Yecu Kërtho. Aye lueel ajuɛɛr kë röth, täkë ke we cï röth juiir cï nyan thiak. Ago na bɔ̈ Yecu Kërtho, ke bɔ̈ bï week bï yök ke we cï röth juiir, ku jɔr week, ku jɔr week. Abï wɔ jɔr ke bɛ̈n de rou cï thiɔ̈k. Ku Yecu Kritho alëu wɔ ku lueel ke ŋoot ke kën bɛ̈n, anɔŋ raan bï bɛ̈n. Ku raanë ee raan bï kɔc bï dhom, ku ke raan adhuɔm. Ku raanë aluel bï kɔc nyïn tiit yen. Ku raanë yen ka kɔɔr ku buk laar bï ye köl. Akɔɔr ku buk laar bï, ku ka kɔɔr ku bï raan ëbɛ̈n bï nyic. Dhuɔm ben kɔc dhom. Acan dhuɔm anyicku, dhuɔm acï piɛth. Dhuɔm yen ka nɛk Adam kenë Kawa. Yen ka cɔk ke ca wiëëk domic. Ku manë raan aber bɛ̈n, ku ka buk piŋ alë, ye raan nyinde kënë. Aber bɛ̈n manë piny nɔm, ya ku ka ber kɔc ke piny nɔm aber ke bɛ bï dhom. Ku yen kënë, yen ka kɔɔr ku buk laar bï, aluel Nhialic bï laar bï. Ago raan ëbɛ̈n go tɔ̈ ke yen. Ago raan ëbɛ̈n go tɔ̈ ke nyic, ë raan ye raan yïnde. Ana bï ye dhamandɛn jiɛm wɔ, të ban ë juɛɛr thïn tënë, të cïn Nhialic de paan nhial ë luɛɛl thïn, ka lëu ke ba nyic raanë. Ku adhuɔmde alëu ke ba nyic në luɛɛl në kë cï të cïn Yecu Kritho ë luɛɛl thïn. So yen kënë, yen ka ben wɔ ya focus ye köl. Raan adhuɔm, cïn Yecu Kritho cïn jam ë ɣön juëc. Acïn jam ë buŋ nyuɔ̈thic. Yen ke bɔ̈ ke cath ajɔŋ kör ɣer. Ɣɔn lieu aduɔ thok. Ɣɔn lieu aduɔ, go adök go lieu. Go ajɔŋ kör adöŋ tueŋ, ye raan adhuɔm. Ku Yecu Kritho ë jam yadë yen ë buŋ Mathayo yic. Mathayo cök dït 24. Ku ke jam arëët ë buŋ Daniel yen. Buŋ Daniel cök dït, ya luel ke cök dït 9. Ku buŋ Daniel aben wɔ piŋ thïn, cök dït 7, cök dït 8, ku cök dït 9, aca ke bï kueen, but anɔŋ ka thii ba ke jat thïn. Acan raan ladhim bï dhil lɔ kɔc nïïm. Ladhim bï dhil lɔ kɔc nïïm, acan ë lueel Yecu Kritho, lueel bï kɔc tɔ̈ ke ke tiën nyïn yen. Mïth ke Israel, ku jël aa kɔc cï thiëëc ca piŋ nhial. Ku characters ke yen raanë, ba nyic wudë. Acï Yecu Kritho acï ke lueel, ku kek aa ben wɔ ke jam thïn ë ye köölë. Ana le bɛ̈n miäk raanë, ë ka ba nyic ku lueel ë raan tï, yen ke raan cïn Yecu Kritho cïn wɔ nyiën. Ayen ɛn cï lɔ ye cök. Ku ka ken looi keek aca ke gam. So yen wa wut ke Bɛ̈nydït. Käŋ ke diäk aa bän ke jam thïn. Ku kek aka abï wɔ kony ë ye raan. Wäär can wëët, ë cök dït 12. Jɔn yen ke nyuɔ̈th. Ë nyuɔ̈th ke luel ë dragon abɔ̈ bei wärï. Dragon abɔ̈ bei wärï, ku ka ba lueel tënë, ku kë yan ë lueel ë muhim arëët acan, na ba ke la kueen, ka ba ke la kueen, na bï tɔ̈ yïnɔm, ke ka bï tɔ̈ yïnɔm. Ë Bible yen ka jam tënë. Aluel lë, ku töŋ, cök 12, cök 12. Ë Jɔn yen ke jam, ë cök dït 12, aluel cï nyuɔ̈th dragon ke bɔ̈ bei wärï. Ë nyuɔ̈th dragon ke bɔ̈ bei wärï. Ku na cie nyuɔ̈th dragon ke bɔ̈ bei wärï, ke dragon, aluel ka nɔŋ nhïïm ke dhorou. Anɔŋ nhïïm ke dhorou. Ku ke nhïïmkë anɔŋ ë göl, atɔ̈ göl ke thïn, ya ku ke nɔŋ tuŋ ke 10. Ku kek kakä, ë ca lueel wäär ku lueel ëlä, aka ba ke lueel ye ke kaŋö. But an cï nɔm bï määr. So awut ke Bɛ̈nydït anɔŋ käŋ ke rou, kaar ben wek ke lɔ̈ŋ ɣɛn. Anɔŋ ka ya kɔɔr ba ke lueel aköl kɔ̈k, ka la nɔm määr keek ku ca ke lueel. Ku ɣɛn, an cï rɔt yök kan ye athok röör. Yak lɔ̈ŋ ɣɛn. Acan jɔŋrac atɛɛr arëët kenë kɔc. Kɔc ë wɛ̈t Nhialic laar bï acï kɔɔr. Yen kek yen kɔɔr bï kɔc yɔ̈ɔ̈r. So yak lɔ̈ŋ wɔɔk, bï wɛ̈t Nhialic bï ala bï ye piɛth. Bï ala bï ye piɛth wɔ thok. Ku bï röör yen kɔc ke thok röör, bï jäl. Bï jäl. Hallelujah. So, Darikon, yen ke kënë, ë cök 12. Ë cök 12. Aca piŋ, man adë, ke kë cï nyuɔ̈th Jɔn, ë Darikon, yen ke nyuɔ̈th Jɔn. Ku na lɔ ku bɛ̈n ë cök dït 13, ke ka luel ake lɛ̈i, aca kueen ni aca piŋ. Aluel, Jɔn ë nyuɔ̈th lɛ̈i, län bɔ̈ bei wärï. Ku län bɔ̈ bei wärï, aluel aka nɔŋ nïïm ke dhorou, ku tuŋ ke 10. Nïïm ke dhorou, ku tuŋ ke 10. Ku ke cɔl lɛ̈i. So, kënë, cök dït 12, ë ye Darikon wën. Ku cök dït 13, ë ya lɛ̈i. Ku ka nɔŋ të thiin de tɔ̈ tënë ca la puɔl nhial, ë cök thiin 11. Aluel ku ŋɛm län dä në tul tiɔp, ku nɔŋ tuŋ ke rou, ka cït ka ke nyɔk, ku jiɛɛm cï Darikon. So, man aluel ka nɔŋ län dä cï bɛ̈n bei piny nɔm, ë tiɔm nɔm. Ku län cï bɛ̈n bei tiɔm nɔm, ë thɔ̈ŋ amääl, but aluel ka nɔŋ nɔm tuŋ, ku ke jam cï Darikon. So ke kakä, ka kaar ba ke kɔn juiir ye ke kaŋö. Acan yen, Nhialic de pan nhial, acu luel man adë ke buŋ nyuɔɔth, ë jam ë Darikon ku ë jam ë lɛ̈i, but ye ke kaŋö kakä. Adhiac ke ke ye tiip ku kɔ̈k, ku ka dhiac, ku ka bï bɛ̈n ke ke kɔc. Darikon, aca piŋ, ŋadï, ë nɔŋ Bible yic. Man adë ka nɔŋ Nhialic Wun, ku Nhialic Wä, ku Nhialic Jɔŋdït Lajik. Ayakë piŋ. Ku yekë Nhialic tök athɛɛr. Nhialic Wun yen ke Yakoba. Ku ka nɔŋ rinken kɔ̈k. Jehovah, Elohim, Adonai. Anɔŋ rinke. Ku Nhialic Wä anɔŋ rinke. Acɔl Yeshua, yen ke ke yeku cɔl Kërtho, ku ke ye cɔl Emmanuel, ku rinke atɔ̈. Acɔl Athiɛɛi, rinke atɔ̈. Ku Jɔŋdït Lajik, ayeku cɔl Jɔŋdït Lajik. Jɔŋ de nhiëër, Jɔŋ de athiɛɛi, rinke atɔ̈. Na lɔ ku bɛ̈n, ayakë piŋ man adë ke jɔŋrac anɔŋ domde. Ku domdene, kakë Nhialic ëbɛ̈n, ye Nhialic ke looi ke ka ye ke thɔ̈ɔ̈ŋ. So yen jɔŋrac anɔŋ wun, ku ka nɔŋ wä, ku ka nɔŋ, ku ka nɔŋ jɔŋrac, or tiëu rac, le ba cɔl tiëu rac. Wun, ë dom jɔŋrac yic. Wun anɔŋ rinke. Ku rinke, yen wun acɔl Darikon. Kë wën yakë piŋ ke cï nyuɔ̈th Jɔn ë cök dït 12, yen ke wun. Yen ke jäl ciɛ̈r Yakoba ënɔŋ wɔɔk. Yen acɔl Darikon, ku ka ca piŋ nhial, atɔ̈ ë buŋ ŋadï, atɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic, Nyuɔɔth cök dït 12, cök 3. Nyooth cök dït ë 12, cök 3. Yen kënë, acuk piŋ në, acï Bible, acï lueel. Alueel guɔ cindä, guɔ ŋëm paannhial, ŋëm nɔŋ dragon dïït thith, ke nɔŋ nïïm kedhorou, ku tuŋ ke 10, ku cieŋ göl kedhorou nɔm tök në gölde. So aca piŋ kënë. So kënë, yen ke wun ë nɔŋ keek, ke dom jɔŋrac. Yen ke wun. So dragon yen ke wun. Ku dragon yen ke cɔl Catan ya. Dragon ai cɔl dragon, ku ai cɔl Catan. Ai cɔl dragon ë buŋ Zakaria. Aye cɔl Catan ë buŋ Zakaria. Zakaria cök dït ë 3, cök thiin 2. Acɔl Catan. Ana yak piŋ ë Catan, ke yen, yen ke ŋadï, ke yen, yen ke wun, yen ke wun. Ayak piŋ, wɔ nɔŋ Nhialic Wun, wɔ nɔŋ Nhialic Wä, ku wɔ nɔŋ Nhialic Jɔŋdït Lajik. Ku kë yan ke ka ke lueel, acan ë ba tïŋ, ye ŋa ke bï bɛ̈n. Yen ke kë yen a muhim arëët, buk nyic. Ku wei diɛɛr ayak ke piŋ ke ke ketke. Jɔŋ rɛɛc wɔ luaak, ku dragon, ku Catan, ye ŋa ke jiɛɛm, ye wun, ka ye wä, ka ye yen, ŋadï, an Holy Spirit. Yen tiëu rac, or jɔŋ rac. So, yen tënë buŋ Zakaria aba ke jäl a kueen, acan a kuɛn kek ëbɛ̈n ëmënë, ke ka jɔt time. Ku yen ke kë yan ë lueel. Buŋ Zakaria, wun aye cɔl Catan. Ë cök dït ë 3, cök thiin 2. Ku jɔl a buŋ Epethoi, buŋ Epethoi, cök dït ë 6, cök thiin 11, aye cɔl durith, ku aye thoŋ Liŋgelith aye cɔl devil, aye cɔl jɔŋdït rac. So, cɔc tiɛŋ tënë. Ɣɔn diäk ke ka ban ke kuɛn thïn, ku ɣɔn cï bï kuɛn ɣɔn juëc. Ë buŋ Epethoi, cök dït ë 6, cök thiin, cök thiin 11. So cök thiin 11 ajam ëlä. Aluel piɔ̈ɔ̈thkï ka ke gël ye cieŋ ke Nhialic. Ba kɔ̈ɔ̈c ya lëu, të ye durith we dhoom, kɛn tïŋ. So yen, yen ke durith, ku thoŋ Larab, thoŋ Liŋgelith, yen aye cɔl devil. So yen ke wun kënë. Ku ka ye cɔl meliŋ de Babylon. Aye cɔl meliŋ de Babylon, ku aye cɔl ciëër de run ë piny, ku ka ye cɔl Lucifer. Cɔl Lucifer ë buŋ Yithaya, cök dït ë 14, cök thiin 12. So kaka, na yak ke piŋ, ke wun kënë. Ku na le bɛ̈n wä, anɔŋ rin ke ya. Man yen ye wä rac, man yen ye tɔ̈u në nyin de Yecu Kritho. Yen, yen ka ye cɔl lɛ̈i, yen ka ye cɔl lɛ̈i. Ana yak piŋ ke luel lɛ̈i, lɛ̈i, lɛ̈i. Län nhië bɔ̈ bei wäri, ë cök 13 ke nhië ca piŋ, cï nyuɔ̈th Jɔn ke lɛ̈i bɔ̈ bei wäri, ë yen ë wä, ë wä ë nɔŋ keek. Acɔl lɛ̈i, ku rin juëc ken kɔ̈k, so yen ë cɔl lɛ̈i, na piɛŋ ke lɛ̈i, ke yak nyic, ye Bible bï kueen tënë, buŋ Nyooth ëbɛ̈n, ku buŋ Daniel, ku na yak piŋ alɛ̈i, lɛ̈i, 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 ke yen, yen wä, yen ke jiɛɛm ë Bible. Ku na jɔl ku bɛ̈n ë tiëu jɔŋ rac, tiëu jɔŋ rac yen ke nhië cuk piŋ, ë cök dït ë 13, cök thiin 11. Aluel ke lɛ̈i aye cɔl ë lɛ̈i aya. Yen an Holy Spirit, cï man jɔŋdït la jik ënɔŋ wɔɔk, keek anɔŋ jɔŋden rac, tiëu de dragon. Tiëu de dragon, yen ka luel ka bï bɛ̈n, yen ka luel ka bï bei ë tiɔp nɔm. So, acuk piŋ apiɛth. Abï bɛ̈n, ku ka bï kuum ëtënë. Ku yen ka jiɛɛm Yecu Kërtho, aluel bï kɔc nyïn tiit ë lɛ̈i. Lɛ̈i yen ka bï bɛ̈n, ku yen ka bï kɔc bï dhom. Ku lɛ̈i yen ka cït ë manë Yecu Kërtho ënɔŋ keek. Yecu Kërtho bï bɛ̈n, but before ben Yecu Kërtho ben bɛ̈n, ë lɛ̈i yen ka bï kɔn bɛ̈n. Ë yen ë lɛ̈në. Ku yen anɔŋ rinken kɔ̈k këyadä, anɔŋ rinken kɔ̈k ŋiɛc keek. Ë thoŋ Liŋgelith cɔl Antichrist. But ë thoŋda, ayeku cɔl atir de Kërtho. Ku ayak piŋ ë thoŋden ë Jiëŋ aluel atir de Kërtho. Ee yen ë wä. Ku buŋ yen ye cɔɔl atir de Yecu Kërtho, ë Jɔn tueŋ, cök dït 2, cök thiin 18. Ku ka ye cɔɔl man of sin ë thoŋ Liŋgelith. Ku thoŋden ë Jiëŋ acɔl raan de rɛɛc. Raan de rɛɛc tɔ̈ nou, atɔ̈ buŋ ë Thessalonica de rou, cök dït 2, cök thiin 3, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 4. Ku ka ye cɔɔl ŋadï, acɔl wën de määr de käŋ. Acɔl wën de määr de käŋ. Ana yak ye piŋ wën de määr de käŋ, na yak ye piŋ ke atir de Kërtho, na yak ye piŋ ke raan de rɛɛc, ke wä. Yen ka jiɛɛm ënɔŋ keek, dom de jɔŋ rac. Ku yen ke lɛ̈i. So kek akä, acuk ke piŋ apiɛth. Rin ke kingdom, ke dom de jɔŋ rac, rin ke wun aca ke lueel, ku rin ke wä aca ke lueel, ku rin ke tiëu ë jɔŋ rac aca ke lueel. So kek akä abï tɔ̈ wenhïïm ya. Ku bɔ̈ yök ɛn ke thïn aca ke lueel. Akën kek bɛ kueen ëbën, lakin buŋ tök tënë, yen ka ba kueen. Acan bu nyic, yen buŋ, këdäŋ, buŋ Thessalonica, Thessalonica de rou, cök dït 2. Yen ka ba kueen yetök. Thessalonica de rou, cök dït 2, cök thiin 3 agut cï 4. Alueel, në ye ciën raan ye we dhoom në dä, acie bï yen ya të kën pɛ̈l de gam kan bɛ̈n. Ku kën raan de rɛɛc wɔ nyuɔɔth. Raan rɛɛc, ee yen wä nɔŋ keek ke kɔc rac. Ë domden, yen ke wä. Aluel, ëkööl acï bï kɔn bɛ̈n, ë kën raan de rɛɛc wɔ nyuɔɔth. Man ye ya wën de määr de käŋ. Kɛn ke tïŋ. Yen ka ye cɔɔl wën de määr de käŋ. Yen man ye teer, ku ye rɔt tääu tueŋ në ka ye cɔɔl Nhialic kedhia, ka ye ke door. Ago ya nyuc në yakalou de Nhialic, ku ye rɔt nyuɔɔth ke ye Nhialic. Kɛn ke tïŋ. So yen aluel ka bï bɛ̈n. Ku na bï ëtënë, ke ka ke ka bï ke looi. Ku ka luel, aluel Bible, na be ka ke looi bï la nyuc të la jik, të la jik, man ye të yen Nhialic door thïn, ë të la jik, mïth ke Israel abï yakalou bï yï. Na piɛŋ ke mïth ke Nhialic, ke mïth ke Israel, ke ke yïk yakalou miäk, ke nyic ke man adë ke kööl ciëën ë thiɔ̈k. Acan yen jɔŋ aluel ka bï la nyuc, ë yakë loi. Ku yöök mïth ke Itharel, lueel, pälkë kek kakuɔn ke duɔ̈ɔ̈r ke nyaai kek, ku lueel yen abï door. Aca piŋ në ëtɛ̈ɛ̈n. So kënë, na piɛŋkë yen miäk, ke ŋiɛckë man adë, ke kööl ciëën ë thiɔ̈k. Acan yen raanë, aluel aka bï kuum ë run ke dhorou. Aluel aka bï kuum ëtënë run ke dhorou. So yen ka bï kɔn bɛ̈n, ke Yecu Kërtho kën kɔn bɛ̈n. Ku Yecu Kërtho kɔɔr buk nyic raanë. Të le en bɛ̈n miäk, ke buk nyic, agoku tɔ̈, ke wɔ cï röt juiir, ago wɔɔk ciët dhom. Ee yen raanë. Aye kɔc kɔ̈k dhɔ̈lic, but ai wɛ̈t de Nhialic aca piŋ ke kuen. Ku yen aluel aka bï bɛ̈n ke raan. Acï bï bɛ̈n kenë tuŋ cï man cïn wɔ ke piŋ man ë nhië ë buŋ ŋadï, ë buŋ nyuɔɔthic. Bɔ̈ ke cieŋ ke nɔŋ nhïïm ke dhorou. Nhïïm aye Bible aye luel ka ye dum. Aköl kɔ̈k ke luel Bible, ku luel ëlä, ë ka ye ŋadï, ë ka ye melek. Aköl kɔ̈k ke luel Bible, luel ëlä, ë ka ye ŋadï këdäŋ, ka ye kur. Ku kur aye dum. Ku ka buk la yök ë cök dïïtë, ë nyuɔɔth cök dïïtë 17, abën wɔ ke yök thïn. Të cïn Nhialic, cï Nhialic, paan Nhialic cï juiir exactly. Nhïïm ye käŋö? Go luel nhïïm aye kur. Ku kur aye ŋadï, aye dum. Ku tuŋ ye ke kaŋö? Cï Bible acï lueel, alueel ëlä, ë ka ye melek. So yen ë jɔŋrac abï bɛ̈n kenë domde. Kɔcken cï ke, dumken cï ke, bï ke bï looi tënë piny nɔm. Yen ë jɔŋrac, ë piny nɔm acï kum, ku ka kënë Nhialic akën mony. Acï Nhialic acï lɛ̈k wɔɔk ë buŋ Daniel. Anɔŋ dum dïr cï lɔ ke dhïc. Dum dïr cï lɔ ke dhïc, ku ka luel Nhialic ke dum ke, aluel ëlä ka ye dum ke lɛ̈i. Aluel ka ye dum ke lɛ̈i. Atɔ̈ buŋ ŋadï, atɔ̈ buŋ Daniel yic. Daniel cök dïïtë, buŋ Daniel, atɔ̈ buŋ Daniel cök dïïtë 7, cök dïïtë 5, ku cök dïïtë 9. Acïn Nhialic jam ë ke dum dïrkä, ku ke dumkä acï ke cɔɔi ë dum ke lɛ̈i. Daniel ë ka ye nyuɔ̈th, ke lueel an cï lɛ̈i aca tïŋ ke bɔ̈ bei wärï, an cï lɛ̈i aca tïŋ ke kääc ŋadï, ke kääc wath thok. Let me see here, I think. Aiwa, ë Daniel cök dïïtë 7, cök dïïtë 1, agut cï cök dïïtë 5. Ca tïŋ? Ke dumkä, can buk nyic, Nhialic de paan nhial akën moony, man adë ke ka nɔŋ dum cï lɔ tënë ke tɔ̈ piny nɔm tënë, ku ka cï ber ba tɔ̈. Ake ye dum ke jɔk, ake ye dum ke yen ë länë. So wet të thiin koor yen ka ba kueen tënë, ku an cï bï kuen arëët. Daniel. Daniel cök dïïtë 7. Cök dïïtë 7. Alueel ëlä wäär run tueŋ ë Belshazar, melik de Babilon. Ɛn cï nyuɔ̈th, guɔ nyuɔ̈th tïŋ wakɔ̈u. guɔ nyuɔ̈th gäär piny. Ku kënkï wäär cï gɔ̈ɔ̈r, kaar bä lööm tënë. Aiwa, lɔ ku cök 3. Aluel cök 3, aluel lɛ guɔ läi dït ke ŋuan, läi dït ke ŋuan. Aluel guɔ läi dït ke ŋuan. Aluel go läi dït ke ŋuan bɛ̈n bei në abäp dït yic. Ee kënë thoŋ Padaŋ, abäp dït ee wɛ̈ɛ̈r dït, ye cɔl abäp diɛɛr. Bɛ̈n bei në abäp dït yic. Tök në ke yiic, e wuɔ̈c keek, e wäc kenë läi kɔ̈k. Kë tueŋ acït köör, ku anɔŋ wuɔ̈ɔ̈ cï cuëër, ku të wën daai ɛn, wuɔ̈ɔ̈ acï ke guɔ cuan bei, aake nyuäth bei. And then cök, aca piŋ manë, ë läi, ë nyuɔ̈th läi. Cök 5, aluel alän de rou, acït köör ayual. Kääc në cökke, në cökken, në cökken ciëën. Aluel aka cït, aluel alänë, acït köör ayual. Kääc në cök ciëën. So, aca piŋ ɛn, ɛn cï bï lɔ tueŋ arëët. Ku ke dumkä, aake lɛ̈k wɔɔk ye ke kaŋö. Cï buŋ Daniel acï lueel, ku a encourage week, ba buŋ Daniel cök dït 7, cök dït 8, cök dït 9, aba yök bɛ̈n ke ye läi, ke ye läi. Ku ke dumkä, dom tueŋ ë Babylon, aluel ye dom läi. Ku dom de Mede Persia, ë dom läi. Dom ë Babylon, yen ke thöŋ köör, ku dom ë Mede Persia, aca piŋ, aluel a Nebuchadnezzar ë cï nyuɔ̈th, kë nɔŋ këdït cï guaŋ, cï man raan, këdït cï guaŋ, ku ke nɔm dääp, ë nɔm dääp ë tekic, ë nɔm dääp, dääp anyickë, ku ka, you know, nɔŋ ka ke ke cieŋ ɣɔn paan ë Jiëŋ, ye ke tääu kɔc cin, kɔ̈k adur thiɛth, ku kɔ̈k adur ya makec, ku kɔ̈k adur ɣɛɛr, ke luŋkä, ke ka cït man ë ŋadï ka. Ke ka cïn ke statue, këdït cï guaŋ, ayïn ya, ku jäl tekic. Jäl luel a kënë ë Babylon, ku kënë ë Persia Mede, ku kënë ë Greek, ku kënë ë Rome. Ke dum dït ka cak piŋ. Ku ke dumkä, aye Bible lueel ka dumkä läi. Ana tuɛt de, këdäŋ ë jɔŋrac, yen ke kuɔm. Ye ca piŋ ke ye Bible lueel, lueel Bible, buŋ Isaiah cök dït 14, cök dït 14, cök thiin 13 agut cï 14, jɔŋrac cï ka lueel kɔɔr bï bänyde, bï looi, bï ciɛ̈t Nhialic. Ke ka ka ka. Akën Nhialic akën moony, so wa ca ya ke lueel en. So yen jɔŋrac ë piny nɔm acï kuum. Dom de Nhialic ë yak piŋ yen ke Israel tënë. Yen ke Israel. Ku yen ke yen jɔŋrac yen kɔɔr ë thaa thok ëbɛ̈n acï kɔɔr Israel. Acan yen ë dom Nhialic. Kɔɔr bï piny nɔm ëbɛ̈n bï ya domde. So now, ajël ë wɔ ke dum ke ala. Ku yen lɛi, man yen ye wä, nɔŋ keek. Aluel ke bɛ̈n la bɛ̈n. Ku bɛ̈n ben jäl bɛ̈n, man ë jäl bɛ̈n ke raan. Ku bɛ̈n ben bɛ̈n ke raan, abï kɔc bï dhoom. Ku adhuɔm aŋiɛc ke yen ke yen Yecu Kërtho jam ku lueel ka ka ler ke bï. Bï bɛ̈n ke yeŋu, ku ka ba nyic. Aca piŋ nhial, ke luel a yen, aka bï rɔt ya, aluel ka bï ya lat. Aluel aka bï Nhialic aye lar. So na tiɛŋkë raan bï kum ya, ke ye lat arëët, ke we tääuku we nhïïm piny. Ku na leer abä piŋ kë cï Nhialic lar, ke we tääuku we nhïïm piny. Kë tiɛŋkë raan apiɛth. Number two, aluel ka bï rɔt ya leec arëët. Acï Bible acï lueel, aluel ka bï yenhom ya lɛc arëët. Ca piŋ nhial. Acu piŋ, tïŋku buŋ Daniel cök dïïtë 7. Tɔ̈ wɔ thïn tënë cök 8. Ku ë lëk thɛɛr kënë ku atɔ̈ lëk jöt ya, acï Yecu Kërtho cï la dhuɔ̈k piny. Aluel yen raanë, aluel ku të wën jäl ɛn daai, guɔ län ŋuan, aluel go län ŋuan tic. Aluel ka rir ë thör, aku ke göök de gäi, aku e këde riɔ̈ɔ̈c. Ya tïŋ, aluel ka rir ku ke këde riɔ̈ɔ̈c. Aluel alë në lɛc kek dït. Aluel në lɛcken dït ke with, ayen ke, aluel ka yen ka cï tiaam kuem. Aluel ku jɔl ke dum ë yecök. Aluel acï cït läi kɔ̈kkë, anɔŋ nɔm tuŋ ke 10, yen tïŋ. Luel ka nɔŋ nɔm tuŋ ke 10, ë län nhiëc ca piŋ buŋ Nyooth yic, yen ke lueel buŋ Daniel. Luel ka nɔŋ nɔm tuŋ ke 10. Aluel aku të wën wɔ yɛn tuŋ. Aluel ɛn cï tuŋ thiin akäŋ tïŋ kë bɔ̈ bei në tuŋ kɔ̈k ke yiic. Aluel acï tuŋ ke diäk kɔ̈k yök ëtɛ̈ɛ̈n rɛɛt bei. Yen ë tuŋë anɔŋ nɔm nyin. Ca tïŋ, aluel atuŋ, aluel ka nɔŋ nɔm nyin, ë kënë ka kaar ke ba piŋ. Aluel atuŋ anɔŋ nɔm nyin de raan, aluel ka nɔŋ nɔm nyin de raan, aku thoŋ ë jam ke lɛi de rɔt. So yen ë tuŋ, yen ë länë, aluel ka cït nyin raan, aku ke jam ke lɛi rɔt. Luel ke rɔt lɛi arëët. Na lak raan piŋ nhial, ke piny nɔm ëtënë, raan bï bɛ̈n, ku bï kuum, ku ye rɔt lɛi, ku ye Nhialic lar, ku ye lat arëët, ke we tääu ku we nyïn piny ye raan. Anɔŋ dɛ cï Nhialic cï lueel yadë ye raan. Yen raan, aluel ka bï ŋadï looi, aluel ka bï mɛt looi, ku ka cän wëi dɔn. Aluel ka bï mɛt looi kënë juöör gäk. Ana yak bɛ̈ny tïŋ kë lueel mɛt, ku kɔc aa mɛr, ku kɔc aa mɛr, ku kɔc aa mɛr, ke we tääu ke we nyïn piny. Tiɛŋkë raanë, ku kuanykë cök, ku wɔikë apiɛth. Because yen mɛn bï looi, ë mɛn adhuɔm. Ku na le mɛt looi mia, ke ka luel amɛn abï teem kɔ̈u. Ku na le teem kɔ̈u, yen aluel ka bï Israel abï dhom, bï rɔ looi ke ye raan mɛth, ku ye raan lui ke piɛth Israel. Ku looi mɛt, ku na ye mia, ke lɔ rɔ wɛl Israel. Ku leer, ku le nyuc yakɔlɔ, ku lueel ɣɛn, an ke Nhialic duɔr ke ɣɛn. Ku na la mïth ke Israel lek rɛɛc, yen ke të ben tɔŋ gɔl kënë keek, yen ke thaa yen Nhialic jam ku lueel dac ke ke roor. Can yen abï kɔc nɔ̈k. So yen raan abɔ̈ bï kɔc bï dhom. Ku ka cie Israel ëtök. Abï kɔc ke piny nɔm abï ke dhom aca piŋ në. Aluel athok, ku juöör, ku ŋu, ku këriëëc ëbɛ̈n, aluel ka abï ke dhom. So yïn ku ɣɛn, ë bu tɔ̈ në wɛ̈t de Nhialic yic, bu wɛ̈t de Nhialic bu nyic ku bu tɔ̈, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë wɔɔk ku bu tɔ̈ kenë Nhialic. Yen ke thaa ben wɔɔk ke nyic. Can raan, aluel a kɔc ke Nhialic dhatu, aluel ka bï ke dhom. Ku ɣɛn, kë thiin ba jäl juak thïn. Ë bɛ̈ny ë paanë, Aca lueel ku luɛl ëlä, yen ë jɔk. But kä ken looi keek, aa kä kɔɔr tɛkde ye käk ë jɔŋ bï jäl bɛ̈n. Nhialic ca nyuuth kɔc, kä looi raan keek, cän bï kɔc nyïn tiit, ë jɔŋ bï bɛ̈n miäk. Kë yɛn ë lueel a raanë aloi kä cït kä ke jɔk, but acie yen, acie jɔk. Kë yɛn ë lueel yen acie jɔk, because yakalo de mïth ke Israel aŋoot akënë guɔ yï. Ë tök kënë. Ku yen yadë, run ke adöŋ, run ke rou abac ku abï jäl. Acï bï bɛ ya bɛ̈ny. Can raanë, aluel na le bɛ̈n miäk, yen ke bï piny nɔm bɛ̈n abï kuum. Abï kuum run ke dhorou. So yen ëmën raan ë bɛ̈ny paanë, acï run kɔ̈k ken kɔ̈k ke dhorou cï döŋ. But ke ka ken looi kek, aye ka cït käk ke ye jɔŋ bï bɛ̈n. Kɛn tïŋ wäär ë lɔ ku le nyuc bäny nhïïm kedhie ku le rɔt le nɔm lɛc arëët. Rɔt la lɛc arëët. Ku lueel na cie ɣɛn, ke Israel acï lëu bï tɔ̈. Ku na cie America ke Israel acï lëu bï tɔ̈. Të yïn jam ya, amɛn Nhialic arëët. Amɛn Nhialic arëët yen kek ɣɔn cien Nebukadnezar yen nɔm, cien ciɛ̈t kë cï miöl, ku le ceŋ roki run ke dhorou. Ë can Nebukadnezar ë nɔm lɛc arëët. Go Nhialic, go nɔm de nyaai, ku lueel yïn, yïn bï ya la cam ë mei ke tiim, ku yïn, yïn bï la ceŋ kenë läi roki. Can Nebukadnezar ë jam na cie ɣɛn, tiɛŋkë ke dïïtdiɛ̈n ca looi, ku tiɛŋkë ke dïïtdiɛ̈n ca looi. Ku cï Nhialic acï kɔn wuɔ̈n. So yen, Nhialic de pan nhial acï kɔɔr raan ye nɔm lɛc, ku ka cï kɔɔr raan bï ya yök ke cie raan nɔŋ en, ke Nhialic cie Nhialic nɔŋ en. So yen bɛ̈ny ë paan akɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ yen, anɔŋ kë them rɔt yen, acie kë piɛth. Nɔŋ kë them rɔt yen, ku akɔɔr bïn kɔc lɔ̈ŋ, ku na cï rɔt pɛ̈l piny ka yök ke acï bï dik. Yen na jɔlku bɛ̈n ë Bible da yic, ke ka ca ke juiir ëmënë, raan abï bɛ̈n ke ye raan. Acuk piŋ nhial, ke cï Bible acï lueel ke lɛc. Ku abï bɛ̈n anɔŋ dumken bï ke tääu piny tënë, ku anɔŋ malɛiken bï yen a piŋ thok, ku ka nɔŋ juöör bï yen a piŋ thok. Na lueel këdë ka piŋ. Ku ke kɔckä, ai kɔc tɔ̈ kenë yen already. So na tiɛŋkë yen miäk, ke nɔŋ bɛ̈ny ye kɔc juëc piŋ thok, bäny kɔ̈k yekë piŋ thok, ku loikë kë ye lɛ̈k keek, ke we liɛpkë we nyïn apiɛth. Ë töŋ ka bï ke looi. Na le yakalo, mïth ke Israel, na le ke yakalo yï, ke we liɛpkë we nyïn apiɛth. Can yen yakalo ë muhim arëët. Ke yen raanë abï la jam nɔŋ mïth ke Israel ku lueel yen Nhialic bï door. Ë number two. Na ye lat arëët, ku ye Nhialic lar, ë dɛ̈t rou, ë kërë diäk. Na ye rɔt leec arëët, bï rɔt leec arëët, ke yen yakë daai ë ye raanë. Ke ka ye wasifat cï Nhialic de pan nhial cï ke lueel ë ye raanë. Ku raanë, lueel Nhialic de pan nhial, alueel ëlä bï nyic. Dhuɔ̈kkë ca dhom week. Adhuɔ̈ɔ̈m ë kɔc nɔ̈k. Adhuɔ̈ɔ̈m yen ka näk Adam kenë Kawa, yen ka cɔk ke löny. Ku adhuɔ̈ɔ̈m yen ke tɔ̈ wɔ thïn ëmënë. Ana tiɛŋkë jɔŋrac ëmënë, bï raan bï bɛ̈n nɔŋ Nhialic ka yöör yïn. Can acï kɔɔr. Ku yen ke yen kɔc muɔ̈th nhïïm ë cuɔlic. Ë wɔ muɔ̈th nhïïm ë cuɔlic, can cu Nhialic cu bï nyic. Ku ayök kënë aba dhil nyic, man yen yic. Kɔc ke piny nɔm ala ruur, ruur aciɛ̈r ke nyic Nhialic, ku cïr ke kuny Nhialic, ku lek ke luui kɔ̈kken ke kɔɔr keek, ku ka ke piɔ̈thken, ku ŋö, në ŋö ee yen ë jɔŋrac. But aluel Nhialic de pan nhial, Nhialic de pan nhial ee wënde acï tuɔɔc. Yecu Kërtho acï tuɔɔc. Wɔ bï lɛ̈k cieŋ de pan nhial. Ku cieŋ de pan nhial en ke kɔɔr Nhialic ben wɔ dhuk thïn. Wɔ kɔc ke piny nɔm. Cieŋ de pan nhial en ke kɔɔr ben wɔ dhuk thïn. Ku buk cath në löŋde yic. En ka ben wɔ la cieŋ kenë Nhialic. En ka ben wɔ la cieŋ kenë yen. Ku na cuk rɔt dhuk en, ke wɔ bï tɔ̈ ke wɔ cï cɔɔr, wɔ bï tɔ̈ ke wɔ cï miŋ, wɔ bï tɔ̈ ke wɔ cï thou. Ku na ye miäk ë la luk bɛ̈n, ke wɔ cïth many aber. Ku kënë acï kɔɔr, ku ka cä kɔɔr. Yen ke kë yen Nhialic de pan nhial, yen ke kë yen wɔk lɛ̈k kek kaka. Wɔ bï jäl lɔ, yen ë Bible den, aba jäl lueel tök, tök, tök. Aba kueen tök, tök, acan buk nyic. Wɔ bï lɔ buŋ Nyuɔɔth yic, Nyuɔɔth cök dït 13, yen ke tɔ̈ wɔ thïn nhial. Yen ke kënë. Ee Jɔn yen ke nyuɔ̈th, ku kë cï nyuɔ̈th en yen ke. Aluel guɔ lɛ̈i ŋëm në bɔ̈ bei bɛɛr, la nɔŋ tuŋ ke thiëër, ku nhïïm ke dhorou. Nhïïm acuk piŋ në ai dum. So yen kënë abï bɛ̈n kenë dumke. Ku ke dumke abï yen a piŋ thok. Ku ke juöörkë abï yen a piŋ thok, ke ye lueel ëbɛ̈n abï ya piŋ. Ku keek abï naŋ melik. Ku melik ke piny nɔm tënë, bɛ̈i ke la Arab, kek anɔŋ ye melik arëët. Anɔŋ ɣön kɔ̈k nɔŋ melik, but yen abuk jäl tïŋ, miäk melik en bï keek bï tääu, abï ke tïŋ ë kɔc bï tɔ̈ tënë ë piny nɔm. Göl cï tääu, göl tɔ̈ ke nhïïm, göl ee ya symbol de melik. So kënë acuk piŋ apiɛth. Na lakë buŋ Nyuɔɔth kueen, ku yakë yï nɔm piŋ, ku yakë yï tuŋ piŋ, ku yakë yï göl piŋ, ka ba ke nyic kek kaka. Ku na lɔku tueŋ ke ka buk ke bɛ dhiac ke yök ku ke la yök, ku ka bï dhiac ke kony wɔɔk. Aluel akulɛnë, aluel ka cït kuac, aluel län ca ŋëm, ake ka cït kuac, ku cït cök bɛɛr. Kuac, ku jɔl a dup. Aluel ka cït bɛɛr, aku cït thok cuëër, ku kek aka tɔ̈ buŋ Daniel yic. Ake dum dït wäär ke yï Nebukadnezar ke. Dom Nebukadnezar, ë luel aye köör, ë thöŋ köör. Ku dom de Greek, ë thöŋ kuac. Ku dom de Rom, yen ke thöŋ bɛɛr. Ye dom de Rom, no, dom cï, yeah. So I think, ya kënë cie sure man ye dom de Rom, ku man ye dom de Persia. Atɔ̈ tɛ̈n ya, ke kaar ba lueel, ke dum ke ai dum ke lɛ̈i. Ku yen ke kë ca bɛ piŋ tënë, ku abɔ̈ piny nɔm. So yen abï kuum piny nɔm. Ku kuumden ben kuumë, acie kuum bï dik. Bï kɔn ben kë ya dhuɔm, ku na le bɛ̈n miäk, të le en tɔŋ looi miäk, ka bï kɔc dum arëët. Abï Israel abï dum arëët, ku ka bï kɔc ke Nhialic abï ke dum arëët. So kënë, en ka cï ɛn ku yïn acuk kɔɔr buk tɔ̈ tënë. Cuk kɔɔr buk tɔ̈ tënë, të le raan ëbɛ̈n bï kuum, cuk kɔɔr. Abï kɔc nɔ̈k, ku abï kɔc dum arëët. Aluel go dragon yen authority de. Acï dragon, dragon ye ŋa nhial? Yen ke wun. Yen ke jäl tɔ̈, ke yen ye wun ënɔŋ keek. Ajäl tɔ̈ ë nyin ë Yakoba yic, ënɔŋ wɔɔk. Aluel a dragon ë wä, acï yen authority, ku ka cï yen thönyde, ku ka cï ye riɛɛtde. See, Yecu Kritho ɣɔn cï en bɛ̈n pinynhom tënë, alueel a Wä acä ye riɛɛr ëbɛ̈n. Riɛɛr ben këriëëc ëbɛ̈n ben nhiɔl ya tuu anhom, ku ben thok, thok ëbɛ̈n bï ya jam ë Yecu Kritho ë Bɛ̈ny. Yeŋa yïn en riɛɛr? Ë wun ke yïn en. Yen ke cɔk ke lueel jɔŋrac ëtënë. Alueel ake Wä acï ye riɛɛr, ku ka cï yen bäny, acï yen këriëëc ëbɛ̈n. So, riɛɛr cï yen en, yen ka ben bï kum tënë piny. Alueel, ku ŋɛm nhom töŋde në cït kë cï yup abï thou. Ca tïŋ? Yen kë wën nɔŋ nïïm ke dhorou. So alueel Bible, alueel nhom tök ë yup, nhom tök ë ciɛ̈t kë cï wound ë thoŋ Lëŋgëlith, ku thou. So yen ë kënë abän ya careful. Man yen en, yen Wä, yen lɛ̈i, yen nɔŋ raan be ŋɛ̈i moc nhom, wala nɔŋ kë bï rɔt looi, bï rɔt luɔ̈i yen, bï thou. So yen acït kë bï thou tënë, të yen Bible ë lueel thïn. Na cï yen thou, ke dom töŋ ke dum ken ke ka kuɔ̈c yöŋ bï rɔt looi thïn ke dum ke yiic. But të yan ë tiëŋ thïn, aya lueel ke yen acan yen, ke yï darakɔn kënë yï wënden, aka ke Nhialic ka ye ke thɔ̈ŋ. So yen, aluel ka nɔŋ kë bï rɔt looi, ku nɔmde abï naŋ wun, ku yen abï thou. Yen kënë, aluel ku ŋɛm nɔm töŋde në cït ke cï yup abï thou. Aluel ago yuɔm thonde cɔk dem. You know, aluel somebody, ŋadi acï cɔk dem. Të wën cien ciɛ̈t kë cï thou, or cien thou. Aluel të töŋde ë cɔk dem. Akuɔi kë cien ɛn anuan tënë thoŋden ë Bible dec. Aluel cɔk tiɛŋ tënë da thoŋ Padaŋ man ben aŋɛc kony de wa. Atiɛŋ. Ca them arëët ba pronounce kua ca nuan. Cök diäk. Aluel ku ɛn ë nɔm tök nïïm yic tïŋ acït kë cï yup abï thok. Na wën, ke be dɛɛm yen të wën cï yup. Na wën ke be dɛɛm. So të wën cï yup, aluel cï be dɛɛm. Okay, so yen ke të ben wɔ ke piɛŋ thïn. Të cien thoŋ Padaŋ aluel thïn. Të wën cï yup or të wën cï wun, aluel ke be dɛɛm. So, ee kë bï rɔt looi kënë. Na tïŋ kë yen raan ë miäk, ke nɔŋ kë cï rɔt luɔ̈i yen. Cï man wäär cien Trump ë kɔɔr bï moc, Trump ë moc wäär. Trump ë moc wäär, go yic looi, go nɔm looi lɔ, go këdäŋ, go dhaŋ, go moc yic. But raan, aluel ka bï moc, wa kuɔi man ben ye moc, bï looi adï, but abï thou. Something is going to happen. Ku kënë akën nyic apiɛth. But aluel ka bï bɛ dɛɛm. Abɛ dɛɛm. Ku dɛɛm ben dɛɛm, yen ke adhuɔm. Bï adhuɔm, bï raan gäk abï lueel, wo, wa tiɛŋ ke, you know, piɛŋku të cien Bible ë lueel thïn. Aluel ago tiɔm nɔm ëbɛ̈n, go gäi në ye länë. Atïŋ, go tiɔm nɔm ëbɛ̈n, go gäi në ye länë. Aku dorke darakɔn. Atïŋ. So, adhuɔm tueŋ, yen raanë abï wound. Anɔŋ kë bï rɔt looi, tɛ̈kdë bï moc nɔm, tɛ̈kdë bï yen thondɛn ben thou acie maruf ënɔŋ ɛn. But aluel, cï thoŋ Padaŋ luel nhiɛk abï yuu nɔm, ku ka luel thoŋ Lëŋgëlith wound, abï wounded, ku ka luel thoŋda ca them ënë. So yen ke adhuɔm tueŋ kënë. Ku ka luel yen abï rɔt jɔr, ku ka bï bɛ pïïr. So thaa ben pïïr, aluel ka bï piny nɔm ëbɛ̈n abï tïŋ. Can kɔc ke yï social media raan ëbɛ̈n adaai, ku raan ëbɛ̈n apiŋ ka loi röt. Na tiɛŋkë yen miäk ke nɔŋ raan yïn ya, ke ŋiɛckë man adë kënë, yen ke lɛ̈i kënë. Yen ke raan adhuɔm kënë. Ku na nɔŋ kë lueel, ku lueel luɔi ke kënë, ku luɔi ke kënë, ke duɔ̈kkë gam. Të cïn raan, të ŋic kɔc tɔ̈ tënë piny nɔm. Kënë Nhialic de pan nhial kënë en kɔc ŋic guɔ jɔr, ku tiɛŋkë yen, ë ke yïn ya, ke duɔ̈kkë gam. Ke ŋiɛckë man adë ke yen kënë ke jɔŋrac, ku duɔ̈kkë door. Yen kënë aluel abï kɔc door. Aluel abï kɔc door. Aluel aku door ke dragon, në kë cïn riɛɛtde yiën lɛ̈i. Ku yïkë lɛ̈i door, yïkë jam, ye yeŋa cït ye län, ku yeŋa ye thɔ̈ɔ̈r lëu kenë yen. Kën tïŋ. So kënë ë dhuɔ̈m dït awai kënë. Ku kek akä, aa luelku keek, acan bï kɔc nyïn tiit, ë yen ke bï bɛ̈n. Ku Nhialic de pan nhial abï wɔ kony. Wɔ kɔc ë Nhialic kuany cök, wɔ kɔc ë Nhialic gam, abï wɔ kony. Ku ka buk nyic, të kën wɔ guɔ jäl, ke ka buk nyic man adë ke kënë ë jɔŋrac. Ana yök yïn ku lueel ëlä, Ayak loi kënë, ke dunë gam. Ayök ku lueel ŋa, yïn ŋa loi kënë, ke dunë gam. Ke nyic man adë ke yen ë jɔk. Okay, ku ye yï ŋa ka be door kë? Ye yï ŋa ka be door? Aluel a kɔc be door kë. Aluel ago yen thoŋ ye ka dït lueel, ku ye Nhialic lar, ku cï yen riɛɛr ben dhiac në pɛ̈i ke 42. Atïŋ. So yen raan aluel ka bï kuum run ke 7. Ke run ke 7 aake tek rou. Run ke 3.5, ku run ke 3.5. Yen ke kë yak piŋ tënë, a pɛ̈i ke 42. Pɛ̈i ke 42. Na kuen keek, ke ka lɔ ke yök ke run ke 3.5. Ku ke run ke 3.5 ke, aluel ka cïn ye riɛɛr, ye ŋa yen riɛɛr, ee yen dragon den. Dragon yen ka cie ye riɛɛr, ben ke ka ke looi. Aluel bï Nhialic ya lar. Ben ke ke nhic aluel na yak piŋ, ke nɔŋ bɛ̈ny muk piny nɔm, ku ye Nhialic lar ke nyic ke man adë ke yen kënë, yen ke jɔŋrac. Yen ke jɔŋrac. Aluel, yen kënë, aluel go ye thok kuek, bï Nhialic ya lar, bï rin ke ya lar, ku akëmade, agut kɔc ceŋ pan nhial. So acïn raan pɛ̈l, alɛ̈t raan ëbɛ̈n, alɛ̈t Nhialic, alɛ̈t kɔc ke Nhialic, ku alɛ̈t kɔc ceŋ pan nhial. So kënë ë sign ben wek ke nyic man adë ke yen raan, yen ke jɔŋrac. Aluel ago tääu bï ya cɔk thäär kenë kɔc cï thiëi, kën tïŋ. So abɔ̈ specifically bï thɔ̈ɔ̈r kenë kɔc cï thiëi, ku bï ke ya tiaam. Ca tïŋ? Aluel abï, so yen jɔŋrac abɔ̈ specifically, aman kɔc ke Nhialic amɛn kek, kɔc ke Nhialic amɛn kek. Ku ee yïn ku ɛn. Ku yen kek yen e lueel, na nɔŋ guɔ̈m, yïn ye gum ke nyic man adë kï nɔŋ ŋɔ̈th. Can të tɔ̈ wɔ thïn, wɔ tɔ̈ territory jɔkic. Wɔ tɔ̈ territory jɔkic. Ku jɔk will do anything acan bï mïth ke Nhialic bï ke yɔŋ. But aluel Nhialic de paan nhial, duɔ̈kkë ye diɛɛr ke ye guɔ̈u nɔ̈k. Yakë diɛɛr ke ye wëi nɔ̈k. Jɔŋrac ë kɔc thiär ë guɔ̈u. Ë bɛ̈n bï ku yïn ë bec, ku thiëër yïn ba ja riɔ̈ɔ̈c, an bï thou, an bï thou, an bï thou, ku thiëër yïn cän yïn raan ë Nhialic. Na cï raan ë Nhialic ë ka kuɔc, ba na ye raan ë Nhialic, ke dun kɔn gam. Ku bɛ̈ny yïn, dun kɔn gam, ku luel lɛ ka cï Nhialic de paan nhial lueel, ë ka ca ye riɛɛr. Nhialic de paan nhial aca ye riɛɛr, ban jarac ba ke ya cou kɔc gup, ku ban kɔc bec ba ke ya ca pial, agut cï yïn. Ku na bï töökden, ke luel lɛ ka ca rɛɛc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë ye gam, yen ke ye wuɔɔr thïn jɔk. Ku na cï këde gam, ë ka tiam. Ca wut ke Bɛ̈nydït ke wëlkä, ayoku ke lueel, acan ai kɔc kony. Aa kɔc kony. Aca lɛ̈k week ɛn ayak. Anɔŋ jɔŋrac cï tom bɛ̈n put put kenë arthritis nɔŋ ɛn. Tom arthritis, tom rɔt looi ɛn cök but, ku ŋu, ku ŋu, ku lɔ ɛn cɛ cök dhuk. Guɔ lɔ nɔŋ diktor. Go diktor go la lueel, lueel lɛ, walai bɛ̈nydun, alueel ke bɛ̈ny dhiɛ nuɔɔr dhiɛ lɔ ke rac, lɔ ke rac, cie lɔ ke piɛth. Guɔ lueel ke ŋu ba jal looi. Go lueel lanyde, alueel kɔc ayeke tem diɛɛr, aye tem ku jɔl a ɣam. Ŋadi ë të tɔ̈ ŋadi thïn ë nuk thïn ë rɔt dhulë. Alueel yen ka ye nyaai, ku tɛ̈ɛ̈u artificial. Këden cï la looi, ŋadi den, bï ku tɛ̈ɛ̈u yic cök. Wa luel akënë cï rɔt looi. Luɛl ɛn, an bï thou kenë yom cäk kedhie, ku an bï thou kenë këriëëc dië ëbën cï Nhialic cï yiɛ̈n. Acïn yom bï ke la bɛ̈i ënɔ ku bï ku tɛ̈ɛ̈u ke aguɔ̈u, ku le kënë bɛ̈i ënɔ ku bï ku tɛ̈ɛ̈u aguɔ̈u. Jal luel yïn jɔŋrac, ë kënë acï rɔt bï looi në rin ke Yecu Kërtho. Anɔŋ run ke dhïc cïmën, acï diktor lueel ke lɔ ke rac, but nɔŋ ɛn ë piɛth. Në ŋö? Acan ca rɛɛc. Na ca gam wën, ë dï ya mol man anhiɔl. Ë dï ya mol. But yïn, yïn nɔŋ riɛɛr, ba ya rɛɛc. Ba ke ye jɔk ye bɛ̈i ye rɛɛc. Ë ka ca gam. Jal jɔŋrac. An ë mɛnh Nhialic. Nhialic de paan Nhialic aye riɛɛr. Kɛn kë Yecu Kërtho tïŋ ɣɔn cïn wun aye riɛɛr. Ka cï ke looi aca ke tïŋ. Ku aluel ka ka ca ke looi riɛɛrdiɛ̈. Aya ke looi riɛɛr Awa. Awa tɔ̈ ayic ku ɛn ye yic. Ku yen ke tuc ɛn ba ke ka ke bï looi. Ku yen aca ye riɛɛr. Ku wek man wek ca ke ye riɛɛr. So na ye Kërtho, riɛɛr ë dun kɔn puɔl. Tɔ̈ ye ciɛ̈r kë tɔ̈ ku ye ciɛ̈r kë liu dun kɔn gam. Ye gam ka tɔ̈ riɛɛr, atɔ̈ kenë ɛn riɛɛr. So awut ke Bɛ̈nydït, wɔ tɔ̈ tɔŋ. Aca bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ke yïn tɔ̈ tɔŋ. Jɔŋrac abɔ̈, bï tɔŋ bï looi kenë yïn ku ɛn. Ku ke bɛ̈n already. Atɔ̈ tënë piny nɔm already. Lakin abï jäl bɛ bɛ̈n nhiaak ke ye raan. Ku ka ye mïth ke Itharel, ke ka yök keek bï nyïn tiit arëët. Ku jɔl a kɔc cïn ke rinken gɔ̈t, kën ke rinken gɔ̈t kitam de pïïric, ke ka bï jɔŋ door. So wɔk, Nhialic de pan nhial kɔɔr bï a lɔ̈ŋ. Bï wɔ bɛ̈i bei në ye rɛ̈ɛ̈c yiic. ku cu bï lɔ, cu bï cath ë jɔk cök. Yen kënë, acï lueel tënë, alueel Bible tënë. Alueel ëlä, go tääu bï ya cɔk thaar kenë kɔc cï thieei, ku bï ke ya tiaam, ku yïn riɛɛr në dhïn nɔm ëbɛ̈n, ku në juöör nɔm ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, ku në wël ëbɛ̈n, ku në wël nɔm ëbɛ̈n. Ca tïŋ? Alueel, ku ka bï raan ëbɛ̈n ya door raan ceŋ tiɔm nɔm. Kënë piŋ, lueel raan ëbɛ̈n bï ya door raan ceŋ tiɔm nɔm. Cie kërac ë kënë. Bï raan ëbɛ̈n bï ya door raan ceŋ tiɔm nɔm. Raan ëbɛ̈n, raan kënë rin ke gäär në kitapic, kitam de pïïr de nyɔk. Nyɔk ë näk ɣɔn gɔɔc ë piny. Ënë piŋ. Aluel ana nɔŋ raan nɔŋ yith, kënë ye piŋ. Aluel kënë, aluel abuk piŋ. Aluel abuk piŋ. So, jɔŋrac abï bɛ̈n. Ku ka bɔ̈ ke ye wä, rin ke acuk ke piŋ nhial. Darakɔn, yen ke wun ënɔŋ keek. Ku lɛ̈i, yen ke wä ënɔŋ keek. Ku wä yen ka bɔ̈, yen ka kɔn bɛ̈n në Yecu Kërtho. Yen ka kɔn bɛ̈n në Yecu Kërtho. Në ŋö? Abɔ̈ bï kɔc kɔn bï dhom. Abï Israel abï bï dhom. Cïmën Israel man aca tïŋ, kë cï bɛ̈ny ë paan cï looi. Abɛ̈ny Israel wäär, ka cï raan cï Trump, ka cï raan cï Trump, ku ë mɛthda, ku ka yïn lɔ, ku ka yïn lɔ, këdï cie piɔ̈u tääu arëët ë bɛ̈ny ë paan guɔ̈p. Ku kën tïŋ ka cï ke la looi wäär. Ka cï ke la looi, lueel wäär, ku yen la jam ë bɛ̈ny Israel guɔ̈p. Alɔ bï Israel ciɛ̈r ke kën thɔ̈ɔ̈r. Abï Israel ciɛ̈r ke ye cieŋ adï, ku thɔŋ dït wäär loi rɔt Israel ë thɔ̈ɔ̈r arëët. Ku kënë acï kën bɛ̈i, ee yen ke jam, yen ke thɔ̈ɔ̈r. Kɔc wäär yeke la nɔŋ yï bäny ke Hezbollah ku bäny ke Iran. Ee Israel ka näk. But ye bɛ̈ny ë paanë ye la luel ye. So yen Israel akɔɔr bï nyin tiit. Raan adhuɔm abï bɛ̈n miäk. Bï rɔt looi ke ye raan nhiar Israel, ku abï rɔt looi ke ye raan kony Israel, ku ka bï rɔt looi, ku ka bï mɛt abï looi. Da can ë määr. Yen bɛ̈ny ë paanë aloi mɛt kenë la Arab ëbɛ̈n, ë mɛt acï looi wäär kenë la Arab, ku bï ku looi mɛt kenë Israel, lakin anɔŋ la Arab kɔ̈k rec. Aye cɔl Abraham Accord. Ke ka bï jɔŋ ke bï looi nhial. Abï bɛ̈n ke raan cï man yen wɔ kɔc tïŋ. But ë lɔŋ thïn, abï ya darakɔn. So yen ke wën ë wä. Ku darakɔn ë tɔ̈ ye yic. Darakɔn yen ke wunde. Man cïn Yecu Kërtho lueel a wä yic ku ɣɛn ye yic. Yen ë län darakɔn abï tɔ̈ kenë yen. So darakɔn yen ka bï tɔ̈ ë ye raan ë yic. Mɛnh raan, kɔɔr bï ya careful, kɔɔr bï ya careful, mɛnh raan. Can piny nɔm tënë atɔ̈ adhuɔmic. Ku ë Nhialic de pan nhial yen ka na cu bɛ̈n nɔŋ en, yen ka yen wɔ kony. Ë wɔ kony, bu nyic tɔ̈ dhuɔm nɔm, ku tɔ̈ yiic nɔm. Ku ɛn, an cï ya focus only ë ye raan. Yen ka cän ya focus, acïn të dït cän la thïn. Ku an cï ya focus ë dom ë jɔŋrac. Jɔŋrac ë jam ku lueel ëlä yen, abï thönyde abï looi, bï ciɛ̈n Nhialic. Akën Nhialic de paan nhial akën moony, acuk piŋ nhial, thöike aake lueel. Babylon, yï Assyria, yï Persia, yï Rome, ku yï, aluel ka ke dum ke bɛ̈n, aluel ka dum ke lɛi. But Nhialic de paan nhial aluel ka bï jäl bɛ̈n. Statue ɣɔn cï nyuɔ̈th ë Nebuchadnezzar, cï Daniel cï la waar ëcë, aluel ka nɔŋ kuur bï bɛ̈n, ku ka be biöc cök. Ë ŋadï cï guaŋ, ë raan cï guaŋ, ye nɔm dääp, ku kök ai silver, kuɔi silver, thoŋdɛn ë Jiëŋ ë kuɔi. But silver, ë kë cït man ë ŋadï, ë cït man ë wën America, silver, ë yïn ëlë. Ya ku däk, ë copper, ë copper, ë cït man ë malɛŋ wala ë cɔl ŋö thoŋ Jiëŋ, adur yen ëlë, adur thiɛth ëlë. Ku kë yen Bible ë lueel ya, can ë lueel Nebuchadnezzar yen ke nɔm ku yen ke rir. Ku kɔ̈k abï bɛ̈n, a rir, ban ŋɛ bï ya riɛɛr more than ŋɛ. But ëmënë, aluel ka nɔŋ kuur, aluel kuur abï bɛ̈n, ku ka be, ë kënë abï biöc cök. Ë statue abï biöc cök, ku na biöc cök, ke luel ka bï kuɛɛm ëbɛ̈n agut cï nɔm, luel ka bï rɔt thor ëbɛ̈n. So ke dumkë acï bï bɛ tɔ̈, ke dumkë acï bï bɛ tɔ̈. Ku ka luel yom abï bɛ̈n, ku abï yom abï ke kuath wei. Ya ku kuur, yen ka bï jäl kuum athɛɛr ku athɛɛr wadɛ. So Yecu Kërtho abä. Ku yen abï bï kuum athɛɛr ku athɛɛr wadɛ. Ke dum tɔ̈ tënë, tɔ̈ tënë piny nɔm ëbɛ̈n ëmënë. Adhiac ke ke cie dum, acï gɛm löŋ ke Nhialic, kɔ̈k aa gɛm ku kɔ̈k acï gɛm. But gɛm de Nhialic ee individual. Awut ke Bɛ̈nydït, ɣɛn an cï bï la tueŋ arëët. An cï bï la tueŋ arëët, ke ban jäl bï jam thïn miäk. Ee kë ril rec ëtö. Ee këde, wɔk wɔ nɔŋ jɔŋdït lajik. Ku keek anɔŋ kë ye cɔl län bɔ̈ bei ë tiɔpic. Ku länë anɔŋ ka dïïr ke gäi bï ke bï looi. Ku ke ka dïïr ke gäi ke, aa ka ka dhuɔɔm. Ka buk ke jäl bï piŋ miäk, dhuɔɔm ben ë raan ë kɔc dhom. Aye kɔc kedhie, raan tök abï aa raan ka ke Nhialic, acie, no, acie ka ke Nhialic. You know, cï man cïn we Trump tïŋ ëmënë, acä lueel ku lueel yen ë jɔk. But Trump ëmënë, naib den ë cɔl JD Vance, lueel ye raan Nhialic. Lueel cï Nhialic, anyic Nhialic arëët. Ku yen ke cɔɔk anɔŋ bɛ̈ny de tɔ̈ tɛ̈n. Bɛ̈ny tɔ̈ ke ye bɛ̈ny House, ë raan Nhialic. So, Trump anɔŋ kɔc kerou, ye cök, kɔc cï Nhialic gam arëët. Raan abï yen ya miäk. Abï naŋ kɔc ken ka dhuɔɔm bï tɔ̈ kenë yen, ku ka ben wɔ ke bï jam. Bï naŋ raan adhuɔɔm bï tɔ̈ kenë yen, bï lueel ë yen ë kɔc dhom bï ciɛ̈t ke ye raan ë Nhialic, abï ka dïïr ke gäi abï ke looi. Ku ke ka dïïr ke gäi ka abuk ke piŋ. Ku yen ka bän jäl bï jam thïn miäk. Ɛn aya lueel an bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, acïn të dïït bän la thïn. Na nɔŋ ka ca keek ya waan, ke ka ba ke bɛ ya la dhuɔ̈k piny, ë wëëtda bï bɛ̈n, acan kënë ë duɔl athöŋ, ë duɔl athöŋ. So yen, wɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Alɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba Wun Yecu Kërtho, yïn cu dhuɔ̈k alɛɛc Baba. Muŋ cïn wɔ muk wëi ke ruɔ̈n ke bɛ̈n abɔ̈ bɛ bɛ̈i kööl cït kööl Baba, ku kuɔt cïn wɔ kuɔt nhïïm Baba, wutkun cï bɛ̈n bï wëlku bï ke bï piŋ Baba, yïn thiëëc yïn Yakoba Bɛ̈nydït, alɛɛc tueŋ yen ka dhuk yïn, yïn ke ke la muk wëi, ku yïn ca muk wëi Baba, yen ka cïn wɔ wɔ nhïïm kuɔt tënë ye köölë. Ë cia bac kënë Baba, ë yïn ke juiir en Yakoba Bɛ̈nydït. Na ca juiir Bɛ̈nydït, ke kaar ba wutku bï la bï ke ke cï thiäŋ, ku ba ke gël në ye kë bɔ̈. Në ye raan bï bɛ̈n, raan bï kɔc bï dhom ë baba. Bï bɛ̈n, ba wɔ gël darakon, ba wɔ gël lɛi, ku ba wɔ gël ke kärɛc bɛ̈n bï wɔɔk bï dhom ke yïn Yakoba. Ë kor bï wɔ cɔɔr, ë kor bï wɔ miŋ, ku kor bï wɔ yiën kärɛc kɔ̈k bï wɔɔk ya dhuɔm wei në yï cök yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Aca lueel ë tɔ̈ ku tɔŋ, ku yïn ka bï wɔ yiën riɛɛr, Baba. Yïn cï wɔ yiën riɛɛr, riɛɛr ben wɔɔk jar aja cɔu, ku ben wɔɔk kɔc bec buk keek ya ca piɛl. Ku jël a riɛɛr dït dä kɔ̈k ca ke yiën wɔɔk, Baba. Yïn yeku thiëëc yïn Yakoba Bɛ̈nydït ba tɔ̈ kenë wɔɔk, ke ka ka cuk ke lëu në luɔi të cïn tɔ̈ kenë wɔɔk, yïn Yecu Kërtho. Cï man nɔn tɔ̈ wuur kenë yïn, yen ka cïn ke ka dïr ɣɔn ke gäi bï a looi. Ku ta bïn tɔ̈ kenë wɔɔk, yen ka ben wɔɔk ke ka dïr ke riɛɛr ya looi, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Jɔŋrac yen ka ca lueel ke ye riɛɛr, ye riɛɛr ben bï thɔ̈ɔ̈r kenë wɔɔk. Yen Yakoba Bɛ̈nydït yïn, ca lueel yïn cï wɔ ye riɛɛr. An, ë lɔ̈ŋ cï raan wɔɔk bï tiaam, ku cï raan wɔɔk bï luɔ̈i kërac, Baba. Kënë aca thiëëc yïn rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït, wek kɔc diäŋ cï bɛ̈n ke wek, ca ke leec Nhialic kenë wek. Wɔ bɛ bï rɔ̈m ëkööl de cï Nhialic juiir. Amin.